BGDđ, EŽZ, IEKLJ, NJ, OPRSTČ, UPHC, ČđŠ. Poruka dece je pišemo svi zajedno ćirilicu. Kao čečir, kao čera, kao struna, kao šej, kao vrata, voda, vatra, kao vetar, vrba, vaza, kao voz, kao vest, kao reka, ruka, roda, riba, repa, rupa, rep, kao četka, čaša, čizma, čorba, čigrač, vrga, čep, Arim, varim, varim, guska, dulići, đulići, ekilić, žaba, zijem, ijem, jem, koska, luluška, ljuljaška, miga, niga, osam. Pogodi kosam, ono pa ovo, staro za novo, igrajmo se na slovo.